Hey, gooden Dach. Sent wada met dän Katechism wieda wajch. Nu sent wie bie de 28. Froag jekomen von dän tweeden Kapitel ut daut dredde Hauptstekj. Un de Äwaschnett läst aus dit: Von woo de Heilje Jeist jeschenkt wort un von de auljemeene Jnod. The sending of the Holy Spirit and universal grace. Woamet haft de Herr Jesus no siene Himmelfoat de Sienje beschonken? Hee haft an dän Heiljen Jeist jejäft, soo aus hee daut vesproaken haud. Wanea passieed daut? Aum ieeschten Pinjstdach em Nieen Testament. Wort de Heilje Jeist mau auleen de Apostels jejäft? Daut es de Froag hia. Un Petrus sprach. Petrus rät: Dit es waut Gott junt un june Kjinja vesproaken haft. Hee woat dee sienen Heiljen Jeist jäwen, dee am doarom bäden. Soo, interessaunt, wie bäden fa dän Heiljen Jeist un Gott woat ons dän schenkjen. Amen. Waut es däm Heiljen Jeist siene Wirkjunk en dee, dee aun Jesus jleewen? Soo, daut es eene interessaunte Froag. Waut es de Heilje Jeist siene Oabeit? Hee jeft Zeichnis von Jesus, hee treest un heilicht an, hee leit an en aule Woarheit, un derch am woat uk de Leew Gottes en de Jleewende äare Hoaten utjegoten. Wow. Dit, wan wie doa werkjlich äwa denkjen, daut es werkjlich scheen. Daut es mässich, daut es onbejrieplich. Oba woo scheen, dit es waut de Heilje Jeist deit en een Mensch bennen. Dit es nich mau soont waut wie ons väanämen ooda proowen bloos to sajen, daut Menschen sellen un soo waut daut jleewen. No, dit es werkjlich waut Gott deit. Woo scheen, woo scheen. Ekj mucht jieren, daut wäa emma hia horchen deit un jie haben dit noch nich erfoaren, jeft junt han to däm Herrn Jesus un siet jefelt met däm Heiljen Jeist. Woo scheen dise Dinja hia. Halleluja. Dan sent wie nich mea äwareen, dan sent wie nich mea soo aus wie ieescht emma wieren. De Bibel sajcht, wäa emma en Christus es, es eene niee Kreatua. Amen. De 32. Froag: Waut haft de Heilje Jeist en de Apostel besondasch jewirkjt? Hee haft an de Gow jejäft, daut Evangelium von Christus aule Velkja to prädjen un daut met Wundadoten to bekjraftjen. Soo, en aundre Wieed, yes, de Heilje Jeist wia besonda sea opp de Apostels, daut dee daut Evangelium kunnen vespreeden un daut uk beteakjen met Wunda derch dän Heiljen Jeist. Wow, woo scheen. Sull nich mau besondasch daut Volkj Israel beroopen woaren? Un de Auntwuat es nä, de Juden must daut ieeschte daut Wuat Gottes jesajcht woaren un doano uk de Heiden. Soo, hia es de Froag, wia de goode Norecht von Jesus Christus, wia dee mau fa Israel? Sajcht nä, oba daut sull ieescht no Israel komen un dan no de Heiden. Soo sajcht et hia en de Katechismus. Soo, wie weeten, wie sent nich Juden, wie sent nich Israel, wie sent een heidischet Volkj, soo aus aul de aundre. Aul de aundre, waut opp disen Ieedbaul sent. Wie sent nich Juden. Soo, et es sea interessaunt, waut et sajcht hia em Nieen Testament, I mean, en dän Katechismus von dit. De 34. Froag es: Well Gott, daut aule Menschen sellen seelich woaren? Un de Auntwuat es jo. Gott well, daut aule Menschen sellen jerat woaren un daut see aula bat doa komen, daut see de Woarheit erkjanen. Amen. Gott well nich haben, daut doa irjentwäa saul veloaren gonen. Hee well haben, daut aule Menschen sellen to dise scheene Erkjantnis komen von Jesus Christus. Amen. De evangelische Bootschoft. Halleluja. De 35. Froag: Sent dan aule Menschen jerat? Soo, un ekj jleew, de Froag es hia, opp Enjlisch sajcht et: Has redemption been provided for all? Soo, de Froag es hia, es de Radunk dan mäajlich to haben fa aule Menschen? Un de Auntwuat es jo. Christus haft sikj selfst fa aule Menschen äare Radunk hanjejäft. Soo, Christus es jestorwen fa aule Menschen aum Ieedbaul. Aule Menschen aum Ieedbaul. Un dan wäa, wua, waut von Sproak du räden deist, met waut von eene Tung du räden deist, met waut von eene Kjlia du hast, Jesus es jestorwen fa aulem, de Radunk es doa fa aulem. Wow. Dan de näakjste Froag es hia, nämen aule Menschen dise Radunk aun? Un de Auntwuat es nä, see sent nich aule daut Evangelium jehuarsom. Soo, en aundre Wieed, un hia well wie met schluten, dee sent nich aule daut Evangelium jehuarsom, dee nämen daut nich aun. Nich aule Menschen doonen. Un daut es de Sach. Soo, woo befinjst du die? Woo befinj ekj mie? Ekj sie soo dankboa, daut es soo wundascheen, daut Gott haft siene Jnod bewäsen to mie, wan ekj 21 wia. Halleluja. Gott de Ea. Un nu sent wie dän tweeden Kapitel ferrich von de dredde Hauptstekj. Un näakjstet Mol go wie en dän dredden Kapitel nenn, en de dredde Hauptstekj. Soo, jo, mootich wieda wajch, Gottes Fräd un Fräd.